Lao put fabot, sångan håyi, sångan i na'ån-mu, yan taotao månu hao, yan håfa na klåsen setbisio na humålom, håfa na, kao i Army, pat håfa, sangåni ha', introduce maisa hao. Na'ån-hu si Pedro T. Aguon, taotao Barigåda, familian Lachi. Si nanå-hu yan tatå-hu, si nanå-hu Ana Achaigua, yan si tatå-hu Tomas Aguon, familian Lachi, Barigåda. Maolek. Pues este fine'nana na kuestion, siña bai faisen hao. Håfa taimanu na humålom hao gi militåt, kao ma draft hao, pat hågu volunteer? Voluntario. Este na chilek-ña sa' ma graduate yu' Father Dueñas, pues guaha iyon-måmi nu, bai fanali'e' yan i Air Force recruiter gi Naval Station, sa' ayu na manma recruit. Pues annai måtto ham Luchan, kuåttro ham singko na taotao FD. Pues nanangga i Air Force recruiter para u fåtto. Ya chachao, pues este Marine sigi ha' umalilik yu' gi sanhiyong, ya ilek-ña, "Humålom yu' gi Marine Corps, humålom yu'." Ilek-ña, "Håfa bidan-miyu guini?" Ilek-hu, "Nanangga i Air Force recruiter," ilek-ña. "Maila' ya este hamyo hålom i ofisina-hu sa' fresko ya maipe guini, ya hunggan magåhet maipe." Pues manhålom ham, ilek-ña, "Ini, maseha håfa atan na malago'-miyu pat håfa." Pues hunggan magåhet. Sigi ha' manliliku ham, pues eyu bånda, ilek-ña, "Malago' hamyo in chile test, mayan hami na ini." Esta, chile test. Next thing is, esta in tingo', manma recruit ham para i Marine Corps. Ya iyon-måmi class, 1966, FD, Marine Corps class. Fana'an siette ocho ham manhålom gi Marines that same year. Sa' guåhu i abrid na manhålom ham, pues i June na humånao, annai muna'June na ma graduate, i pumalu i Agosto. Si John Okada, Francis Tadinco, si James Violet, si Mansapit, Joseph Cruz, lameggai este siha na gi Marines, si Jesus Ramirez. Manhami gi eskuela ni manma graduate. Pues guåhu fine'nena humånao. Ya ti siña manhånao este ki fitma si nanå-hu sa' 17 åños yu'. Nisisita hu hånao guatu ya ma fitma i papet åntes di hu swear in oath gi para bai hålom gi Marines. Pues ti malago' i dos åmko' lao, you know, ilek-hu, ti siña esta, ti siña umeskuela trabiha sa', you know, tåya' salåpe'-ta, tåya' todu, båsta ya bai hålom gi Marines. Lao, pues, ma fitma. Ma fitma ya bula ma atan na, håf taimanu na i Marines na gaige hao. Ilek-hu, long story short, mangåddon ham. Ya puru siha gi Barigåda. Pat todu hamyo nu estudiånten Father Eskuelånten, Father, hami manma gradua siha. Pues si James Violet måtai gi Vietnam na måtai. James Violet? James Violet, taotao Yo'ña este. Maolek. I segundo na kuestion, håfa umeppok hao para un hålom gi militåt, lao esta un sångan ennao, sa' i fino'-mu manhånao hamyo para mangga'chong, pues ayugue' mu Air Force na bai hålom. Para Air Force. Lao, ayugue' Marino na humålom hao. No, Marines. Marines. Marine Corps. Yeah. Mungnga mana Marino yan i. Si Yu'os ma'åse'. Håfa na råmas militåt ilek-mu i Marines, no? Amånu guatu i fine'nana na lugåt na manhånao hao para i anai humålom hao gi militåt? Anai humånao para i militåt, manmodel båtko ham guini. Para guatu San Francisco, pues first ti San Francisco, manmaolek ham bus påpa' para San Diego, Marine Corps, MCRD, Marine Corps Depot, para recruit starting iyon-måmi training. Recruit training. Yeah. Maolek. Kao un hasso anai på'go humålom hao, håfa un susedi, håfa i siniente-mu anai på'go humålom hao? Anai på'go humålom hao gi Marine, ya na tutuhon manma'acha ham gi training nai. Hu faisen si Yu'os, håfa Yu'os este bidå-hu guini. Kao, you know, håf taimanu na gåddon yu' guini. Pues an hu kattåyi manåmko' mågi, oh, I love it. Pura I love it lao. Actually, ai, manmasåpet ham ni gi iyon-måmi training gi Marine Corps. Pues ayu un faisen maisa. Oh, faisen half time. Ya hu tungo' håfa na, you know, annai manhålom ham nai. Lao bai sangåni, eyigue' mås dångkolo na lachi bidå-hu para fina'maolek-hu. Fa'maolek yu' desde mahålom yu', humuyong yu' gi i militåt, todu i tiempo i setbision nai i iyo-ku training gi militåt. Eyigue' fuma'maolek yu' going up to where I'm at now nai. Sa' komu ti militåt, who knows nai håfa. Lao todu i tiempo hu sasangan na, that was the best, biggest mistake that I made when I joined the Marine Corps. I onesto un sasangan håfa, you know, siniente-mu yan maolek. Okay, i numero 6, kao gumera hao? Sångan håfa itmås gaige tåddong gi hinasso-mu put i esperiensiå-mu gi gera. Este ma udebatko ham ni este San Diego, pues man stop by ham Hawaii, man stop by ham Okinawa, pues ayu na in li'e' Vietnam. Pues annai på'go manunok ham gi batko. Eyi fine'nana hu li'e' pura monton Marines. Manhåhalom, manmåfatto ginen pumalu siha na batko o håfa. Pues annai manunok ham, sigi este na group, este mågi, este na group, este. Pues guåhu annai måtto giya guåhu, ma tågo' para 3rd Marine Division. Mås na'mahulo' gi Dong Ha, gaige ham gi fino' DMZ, gaige gi Razorback. Pues annai måtto ham hulo' gi manmaudai helicopter ham hulo', måtto gi Dong Ha, iyon-måmi rear. Ma'åse' yu' gi couch, right? Pues chura si tano' di manlaolao. Pues hu faisen håfa ayu ilek-ña, gaige na duru manmabomb i DMZ. Ya un sesiente gi katre-mu na duru man i tano' nai. That's, eyigue' iyo-ku fine'nana na, other than eyi in li'e' meggai na Marines gi tasi, I mean, gi i pier side annai manhålom ham. Lao eyigue' mås na hu tungo' na gaige yu' gi gera. Annai diri in hungok eyi siha i bomb ni duru pångpang. Ya ginen Guam ayu na B-52 siha. Masångan na that bomber came from Guam, and they're bombing the DMZ right now. So annai hu hungok ayu ilek-hu, gaige yu' gi gera på'go. Pues annai eyigue' na puengi, pues gi eggan, måtto helicopter ya ma konne' yu' hulo' gi para i iyo-ku nu, annai ma assign yu' nai. Pues ma assign yu' gi 33, 3rd Marine Division, India Company, 3rd Platoon, gaige yu' gi DMZ. Maolek yu' Razorback or I Corps area. The I Corps. I Corps, yeah. Ayu na manggaige Marines, yeah. Pues manbisinu ham yan Khe Sanh. Sa' munhåyan ham gi DMZ, manå'gue ham Khe Sanh, pues iyon-måmi operation nai manåpapa' Con Thien, Cam Lo, yan gaige Camp Caro, i iyon-ñiha army base gi santatte iyon-ñiha nu artillery. Pues taiguihi nai på'go an ogga'an, guaha iyon-måmi patrol or håfa, pues iyon-måmi operations. Fine'nana na, guihi na puengi nai manmåtto ham hulo', right, nai på'go, mañaina un simåna, in guaddok på'go i iyon-måmi foxhole pat håfa. Pues månu huyong ya manpatrol nai man-ambush, set up ambush. Pues i iyo-ku first na ambush guihi na puengi. Luha nu, månu. På'go siha manggachong-hu, gaige ni esta man-relax todu. Tåya' i, I guess, put i man esta siha gi, man-relax ha', ti hu gof luha nu. Ni ti hu tungo' håfa, you know, kada guaha buruka manhånao pat håfa. Lao eyigue' fine'nana na puengi humuyong yu' para bai fan-ambush. First iyo-ku experience ni para u hånao para i gera. Pues estague' ta'lo mås i kuestion para bai faisen håfa, esta un sångan lao håfa i mås na eksperiensia-mu ni militåt, ni ngai'an un maleffa esta på'go na ora? Manhånao huyong para bai iyon-måmi operation gi Prairie Dog, iyon-måmi operation. Pues guåhu yan este sa' Osterman, hami point man. Pues manhålom ham gi, you know, gi este i fina' rice paddies, na machiga manmalofan, pues åntes di kalan guayi, kalan lunch nai, åntes di humålom ham gi Betnes Santos este. Gi ilek-ña giya guåhu, bira giya Katoliku, maolek boy, Katoliku, ilek-ña, Annai, Pete, ma hånao para ta famuno' taotao gi Good Friday, Betnes Santo. Pues, you know, kalan ti ilek-hu, annai magåhet, Good Friday magåhet nai. Ya gof kåtte ilek-hu este na boy. Pues, somehow, ilek-hu, maila' Osterman. Hågu på'go fan un point, ya, you know, esta guide na solo ke. Pues på'go humålom ham guini gi kalan sagan lunch. All of a sudden, ayu hu siente hu li'e' gåyu, hu li'e' åsu lao ti humålom gi hilo' na guaha taotao esta guini. Sa' Vietnam ti un fanli'e' gå'ga', ti un fanli'e' fruta, yanggen tåya' sumagågga' ayu. In other words, todu i tiempo mañañalang este siha taotao tåno' gi Vietnamese. Sa' ti un fanli'e' gå'ga', ti un fanli'e' gåyu, ti un fanli'e' fruta. Solu guaha gi uriya. Ya guåhu hu li'e' este, hu li'e' åsu, hu li'e' gåyu lao ti humålom gi hinasso-ku na kalan guaha no, guaha taotao siha, no, you know. Pues, annai maybe 100 feet, annai manhålom ham, manma-ambush ham, duru ham manmapaki. Ya ayu i tiningo'-hu gi iyo-ku squad leader later on, annai manali'e' ham ni. Manhuyong siha gi spider hole, ya gaige ham gi talo', siha gaige gi tatten-måmi sa' manangga para bai fanhålom. Pues ayu na, guihi na diha, nuebi man-wounded, kuåttro manmåtai. Ayu hami ha' na squad, annai manhålom ham gi. And this is March 24th, 1966. Gi bakådan-miyu. 1967. Ayu gi mås ya ti hu maleffa ni ayu i boy. Si Osterman wounded, right? In fact, mansuette ham guihi na puengi sa' esta hu humom. Ya este medevac ti hu hålom annai esta humom. Sa' todu tiempo malili'e', right? Pues mansuette ham sa' esta para humom na manhålom este medevac, ya ma konne' ham huyong para tåtte gi espitåt gi Dong Ha, i iyon-måmi rear. Pues manmapira ham guihi na puengi, pues gi next morning, manmakonne' ham guatu gi batko. USS Repose, i hospital ship ni muhuyong, gaige siha ni huyong Vietnam nai. Pues ayu na huyong, pues singko dias desde ni madanche ham, ma sangåni ham na måtai si Osterman. Ya para guåhu ayu actually, i aga'gå'-ña ni mapaki. Sa' guåhu estaba gi sanme'na. Lao somehow, matalaika ham. Ya atan na guiya taotao no. Kinenne', guiya måtai. Guiya este nai. Guiya este. Yeah, guiya este ni matague'. Ya hami na dos ya guiya famaisen yu'. Ai na diha este Betnes Santo ya para ta hånao para ta famuno' lao. You know, este måtai i tiempo. I ora este. Yeah. Sigi magåhet ti hu maleffa gui'. Esta, si Yu'os ma'åse'. Gi durånten todu i lina'lå'-mu, kao guaha na malle' hamyo yan i gubetno as Camacho? Governor Camacho, kao guaha na malle'? No, no. Humuyong yu' esta Vietnam. Esta. Humuyong yu' Vietnam gi annai madanche ham gi March. Sumåga yu' gi espitåt esta i Brit, pues i Brit manhåttan Philippines, Okinawa, pues ayu na Naval Hospital. Manma-medevac ham gi Naval Hospital. Suette yu' sa' måtto hit gi tano' Guam nai. Ya i amko' kana' manlalungan nai. Ti ma tungo' na, ya fafaisen hu tungo' nu ta hospital, ya fafaisen yanggen guaha Chamoru, check fanhåyi nu na'an-ñiha sa' gaige yu' nai, mananangga kao para bai fåtto mågi Guam o mana'nå'gue yu' lågu lao. Todu i tiempo meggaiña mana'nå'gue yu' Guam or Philippines. Yeah. Kao mañotsot hao nu desision-mu para un militåt, yanggen hunggan sa' håfa, kao mañotsot hao? Ai, ai. Ai. Minalago' para bai hu volunteer para bai hålom. Bida ilelek-ta para Air Force na para bai volunteer lao gådådå gi Marines. Yeah. Bueno. Yanggen manå'i hao chansa para un tutuhon di nuebu, kao un hålom ta'lo? Hunggan. Gi militåt. Hunggan. Bai hålom ha' ta'lo gi Marines. Bueno. I numeru 11, håfa siniente-mu anai makpo' i setbision-mu gi militåt ya para un hånao mågi para i familia-mu? Håfa siniente-mu? Taiguini este anai måtto mågi guaha, pues anai mamaolek yu' ya mana'nå'gue yu' nu Camp Pendleton, gi iyo-ku nu duty station. Pues esta nu manå'i yu' ni iyo-ku orders para bai hånao para Great Britain. Iyo-ku assignment para embassy duty. Lao anai esta todu aleklao, right? Måtto este sarhento ya ilek-ña, Sergeant, hågu nisisita un report påpa' gi Naval Hospital San Diego, Balboa. Malago' na penali'e' ni mediku. Pero ilek-hu, nåna, esta, you know, esta ready yu' para bai, no, ti siña na ta bai humånao, pues humånao påpa' gi espitåt. Maleffa yu' ni este mediku nåna, lieutenant commander something. Ilek-ña, fatå'chong, nai matå'chong, ilek-ña, ti siña humånao para iyo-mu next duty station. Ilek-hu, sa' håfa, esta ready yu' todu, esta gi iyo-ku orders na bai hånao. Ilek-ña, este Marines nai, ti manmangonne' limited duty. In other words, pide madancheku, ti siña full bai Marines nai, ti manmakonne' limited duty. På'go na tiempo, achokka' tåya' patås-mu, pat tåya', you know, they'll take you in nai. I Marines gi na tiempo no. Nisisita un huyong. If you're not fully qualified to be gi halom i Marines, pues ti siña. Nisisita un huyong. Pues kalan na'huyu yu' nai lao ilek-ña i mediku na, no, para un ma medical discharge, kalan eyi retired hao, lao ma medical. Pues mañaonao, ilek-hu, pues håfa på'go taimanu este? Ilek-ña, no, siempre måtto guatu gi iyo-mu nu, iyo-ku headquarters nai. Ma fa'nu'i hao på'go, ma nå'i hao i papet-mu na medical discharge hao. Ti siña esta humålom hao gi Marines and all that. Ti, you know, at that time nai, på'go na tiempo, bula iyon-ña no. Yeah, siña humålom hao. You know, ti siña para håfa di rifleman o combat lao at least gaige hao militåt lao bueno nai. Annai ayu malago'-ñiha pues, you know, osgon nai. Pues, i numeru 12. På'go na beterånu hao, håfa siña na mensåhi siña un nå'i huyong para i manhoben ni manhåhalom gi militåt? Håfa siña na adbisa, siña un mensåhi huyong para siha, para fanhålom i manhoben siha på'go na tiempo? På'go na tiempo nai este militåt kalan no ti parehu åntes. An ilek-ña left ha' nai. På'go an ilek-mu kao siña humånao right, guaha na, okay, siña manå'gue yu' gi right. Lao i tiempo-ku gi militåt, tåya' sin right an ilek-ña left. It's either my way or sigi highway nai. Yeah. Nowadays, på'go kalan guaha no. Liberty. Yeah, eyi guaha eyi ilek-ña rights nai. I tiempo-ku tåya' iyo-ku rights, annai esta ilek-hu, I swear, that's it. They own you. They own me, lock, stock, and barrel gi Marine Corps. Pi'ot i Marine Corps. Ya desde påpa' guaha nai este Marine TA, they don't take more than 250,000. That's their quota. Anytime they go over there, nisisita u fanma-retire or whatever, cut down their forces. That's how they become, you know, i iyon-ñiha. That's their philosophy. Yes. No, nowadays, you know, bula changes. Meggai, meggai siha. Bula. Yeah. I uttimo na kuestion bai faisen hao, kao kontentu hao ni matatatatå-mu gi anai bumetirånu hao gi militåt? Kao maolek i tratamentu, kao guaha taiguihi chatli'e' put i lisås-mu, pat håfa mohon siña un sångan? You know, på'go na tiempo guaha hu hungok ni, no, nai. Sa' guaha siha, no, guaha siha mansobrinu, manmilitåt, manma'eyukua, manofisiåt, lao manhuyong ni kao na ofisiåt todu ni na, ti donggen na guaha ni i put kulot-ta ni. Pues guaha ni, bai guaha, på'go na tiempo ti bula matulaika lao siña, ti tungo' yu' på'go. Pues unu ta'lo guini na este hita guini, hami ni veterano, right? Este espitåt guini yan este bai mediku siha nai. Ti debi di guaha espitåt-måmi ni, taiguihi Hawaii. Hawaii, an måtto ni Hawaii, no, håyi na veteran, manhålom, right? An måtto Guam, pura paperwork siha ni para ta, kalan kalan båba siniente-mu para håfa, ti ma gogof atende hao, manå'i hao åmot ya u madulok hao, ilek-ña antibiotic ya. Pues lugåt di un fina'maolek, mås atdet. Pues esta guini hu gagao i fanma'atende siha i veterano ni manmalångu guini. Sa' yanggen låstima i thank you for your service, pues an ilek-mu malångu på'go yu', ilek-ña, oh, pi'ot på'go sa' i COVID, ilek-ña på'go active duty, ilek-hu. So what happened to thank you for your service? Yeah, dinanche. Enague' na ilelek-mu i, håfa na binaba, håfa na minaolek, ya i ilelek-mu guihi na tiempo pura paper, påppet siha, i red tape ni fino'-ña. Right. Ya i fino'-mu hunggan, dinanche hao. Na un sakrifisia lina'lå'-mu. Ya i på'go, håfa na nisisita, ya trabiha bumboluntario hao. På'go na tiempo, i pura påppet, påppet, påppet. Yeah. Ya, hunggan, dinanche hao ni ennao, ya ti para debi na para parehu todu i tratamentu, ya debi na para maolek mo'na, ya fino' mo'na. Lao ennao på'go, taiguihi kao guaha na esperansia ayu, o un li'e' mangga'chong-mu gi påkada, taiguihi på'go na tiempo guaha i PTSD, kao un li'e' guihi na tiempo na gaige hao na humålom? Gi, ti gof usu este, guaha hu hungok nai PTSD na usu. Pues guaha i lao i mås hu ni anggen ilek-mu malångu, right, para usu guaha na mannangga para un ma li'e' ni mediku, guaha na manå'i hao åmot, ilek-ña hånao para gima'-miyu, pues later on mås atdet hao ya lugåt di u, estague' espitåt ni para i veterano, pi'ot ni i manggera, i manmalångu, i debi di u ma atende sa' anggen mamaolek hao, right? Yeah. Lao mana'inuti'e yu' gi gera, gi militåt. Tåya' hu gagagao ni, amen, puti tatalo' para håfa atende yu', håfa na nisisita meggai na red tape siha na para ta, you know. Hunggan, dinanche ya. Enague' mås ta espipia para hamyo, pi'ot hamyo ni hagas mansetbisiu ni militåt, bula in sakrifisia, ya i fino'-mu, un boluntario hao, ya atan ha' på'go, asta på'go måhånao nisisita un cho'gue ennao i påppet put påppet, ya hunggan estague' na rason na hu cho'gue este na para bai este todu hågu yan i pumalu ni ayu hu hungok ni, you know, i fino'-ña ma cho'gue archives, sa' bula sinangan and sinangan na tåya' ni fino'-ña archives, the truth, you know, all these are not written out. And this is your story, as well as the others, para todu na istuerian-miyu, in sångan huyong todu experience-miyu, ya eyigue' på'go este na momento na project ni machocho'gue di Siñot Cunliffe yan Santos yan si Doktor Underwood. Magof yu' na guaha programa para este, hunggan ni fino'-ña hagagas mohon, på'go na ta chocho'gue este ya, you know, para guåhu, Siñot, si Yu'os ma'åse' na un nå'i yu' ni oportunidåt, ya para para un ma hungok para på'go, pues para mo'na para henerasion siha. Kao guaha mås malago', este todu i kuestion hu faisen lokkue', kao guaha mås malago' un sångan mås put i experience-mu gi gera, yan despues annai humålom ha', pues ta diskuti todu este iyo-mu artifact. Kao guaha mås? Este nai, an humålom gi militåt nai, eyi ilek-ña para un ma atende todu nai. På'go na tiempo ti hu tungo' håfa, bula tulai, bula siha na tinilaika. Bula. Esta guåhu guaha na ti taiguenao, no. Lao, bueno, nai, no, lao este, hami ni, esta ti åpmam guåhu, para esta 63 yu' på'go. 60, 70, 70, 70, right? Esta, I hope na another 10 years, mamaolek ha' lao, lao disposisyon 73 hao, pues, maolek, you know. Lao, i siniente nai guaha na kao mamumuti hao. Achokka' mamumuti hao ombre, no, mamaolek ha'. Lao, guaha manmadedesi ya ti minalago'-hu este. Lao, iyo-hu fafaisen ni, bai in atende yanggen ilek-hu, ayuda hao sa' kalan, you know. Lao yanggen ilek-ña manå'i hao åmot, pues ilek-ña come back gi otro diha ta'lo ya ta li'e', ti båli, you know. Este i espitåt ni para este beterånu ni manhånao manggera, pues manmåtto tåtte. Eyi in gagagao dipotsi guaha aleklamiento ni para u ma. Ilek-ña, anggen ilek-mu ayuda i beterånu, pues mås in espipiha este espitåt. Sa' hami esta na idåt, espitåt-ta esta på'go hami. Yeah. Hunggan hu faisen na ilek-mu, an manå'i oportunidåt para un cho'gue tano' ilek-mu hunggan. Hunggan. Pues hu tungo' na på'go, pues, yanggen todu este siha manhånao para militåt. Maolek, kao maolek ha' na maolek i militåt. Cha'-mu ennao sa' yanggen ti malago' umeskuela para håfa, i militåt para un manå'i iyo-mu skill. Yanggen malåte' hao, manå'i hao ni eyi para un la, you know, mås mo'na nai, para un advance hao. På'go achokka' mediånu na tiningo'-mu, right? Still, mafa'nå'gue ni para un lå'la' gi sanhiyong. Ya i militåt, todu i tiempo, ti siña hao, ni ngai'an yu' manå'i hao training, anggen malago' hao. Hågu ni maseha månu, achokka' ilek-mu Department of Education, yanggen ti gof un presenta ni para malago' na para un improve hao, pues, ni månu na gaige. Lao i militåt, siguru, yanggen malago'. Manå'i hao todu ni malago'-mu ni para un tungo'. Lao i depende i taotao nai. Maolek. Maolek, pues esta makpo' todu bai faisen hao, si Yu'os ma'åse'. Lao malago' på'go, put fabot, un fatta i iyo-mu medals, fa'nu'i hami, ta håtsa hulo' ya ta na'mali'e'. Just eksplika i iyo-mu medal. Okay, este Purple Heart este. Este President Unit Citation, estaba en Vietnam. Para iyon-måmi operations, yeah. På'go este Vietnam campaign. Estague' medal i Purple Heart. Purple Heart. Pues, sharpshooter gi Marine Corps. I pistol sharpshooter yan i rifle sharpshooter. Todu i tiempo na i Marine Corps nai. Tåya' mås mafanå'gue-mu i para un famaki. Estague' i iyo-ña number one thing i para un famaki. Tungo' mamaki. Anything after that, it's, you know, iyo-ña training lao. Infantry rifleman i i Marine Corps, todu i tiempo. Sharpshooter. Yeah. Guaha mås takhilo' expert lao. Guaha fana'an taimanu na sharpshooter. Oh, na minaolek, siñot. Yeah. Na minaolek. Fine'nana, well deserved. Pues i litråtu på'go, no. Este i Vietnam este nai åntes di fanhuyong para i iyon-måmi operation. Okay. Estague' mågi iyo-ku squad leader på'go siha, pura siha manhami gi squad. Squad. Lao este mås, mågi estague'. Este ilek-hu måtai, este Osterman. Estague' rai, annai hu usa este na boy sa' no. Estague'. Guiya i gof Katoliku ilelek-mu. No. Yeah. Yeah. Esta Habakkuk. Oh, estague', yeah. Yeah. Guiya nai este na boy manhami na dos. Guiya no. Manhami na dos point man pues annai esta humålom ham gi sagan låncha. Hu na'tago yu', hu sangåni na para u tago yu' på'go, hågu ya. Pues åntes di ha tago yu', ilek-ña giya guåhu, anai na diha este, Betnes Sånto ya para ta fanmuno nai. Pues humålom gue' ya tulaika gue' ya mo'na. In about maybe 100 feet, manmapaki ham. Ya guiya sa' i aga'agå'-ña, ya hu sesiente gi sanme'na nai, duru nu i kalan mamaño' ni ti siña nai, sa' i aga'agå'-ña. Ya hu siente gi, ni guåhu ti siña sa' ti hu tungo' sa' lokkue' malakmåmano' siha i bala lao. Pues duru manmadågo' ham huyong grenade. Pues estague' grenade dumanche yu' guini, estague'. Håtsa hulo' ya ta li'e'. Dinanche ni grenade. Yan este gaige gi tatalo'-hu. Oh. No, annai humålom i shrapnel, pues siha ma chåchak para malaknos huyong. Pues annai todu gi este mågi gi iyo-ku left side, left side todu ma danche. Right, right. Estaba ham gi hilo' tåno' esta nai duru manmahuyong nai. Pues annai madågo' huyong i grenade siha. Unu gaige gi fino' ya danche ham. Guiya sa' mapaki ni. Pues todu i båla siha kada kuenta. Maseha månu, duru huyong, sahnge i månu i paki, sahnge i grenade. Yeah. Ya ti en ripåra este sa' spider hole, mana'atok i tatten-måmi nai. Oh. Ya eyigue' esta manhålom ham ni grupu, right, eyu na mangahulo' gi san tåtte. Oh. Manatto. Yeah. Man smart este siha na taotao Vietnamese. Ma tungo', anyway, Hågu sa' manggera. Ti Amerikånu, desde French, manhålom gi, you know. Yeah. Ya atan ha' åntes ennao. Håfa mås este på'go, håfa este? Guiya este si, ano, kalan man-actor ham fana'an guini. Oh. Siha mangga'chong siha, oh, please, thank you. Pues another thing, este, iyo-ña weather, weather sasalåguan Vietnam, eh. Sa' an ha'åni, maipipipi. Pues an puengi, typhoon. Ai, ai, ai. In guaddok iyon-måmi foxhole, right? An måtto i chan, bulao i foxhole. I know. Pues an ha'åni maipipipi. Pues an puengi, kalan typhoon. Duru i chan todu. Yan ilek-hu, sagan sasalåguan este mågi na lugåt. So, change of weather. Håfa na weather este. Ya-hu ni sinahångan-mu kalan sasalåguan sa' tutungo'. An tulu'åni maipipi pues an puengi. Manmama'ya ham ni hålom, siempre in guaddok foxhole. Pues an uchan, right? Manhålom todu i hånok. After manner, gi. Pues an huggan maipipi ilek-hu, eh. Sagan sasalåguan este mågi lugåt-ña. Lao håtsa 17 åños na humålom hao, no? 17 ni humålom. Sa' annai esta humålom, trabiha ti måtto gi training, 18. Sa' no 21st, right? Pues desde ni manhåyan yu' ma graduate FD. Ma graduate yu' gi 12, annai manhålom ham gi 16. Ma debut-ku ham gi Naval Station. Yeah. Desde este manhålom pa Hawaii, pues San Francisco. Lao hoben, manhoben. Yeah. Lao para ta bira tåtte, Siñot, despues ta bai faisen ta'lo anai madanche hao. Anai madanche hao guihi na momento, kuåntos dias, kuåntos meses ni. Maolek na un faisen ennao. Sa' este Vietnam nanggen, este medevac nai. Annai esta humånao ti u fanhålom, ya para u fanmago'ña. Suette ham sa' guaha siha alas 3, ya eyi ora na alas 3, bai esta guiya i manlulukao, right? Gi bai santos. Pues i alas 5, right? Esta para humånao, eyu na manhålom este helicopter. Ya manmakonne' ham. Mansuette ham. Sa' komu humånao, maseha 2 oras ta'lo åntes di eyu, ti fanmakonne' esta ki i sigiente dia sa' i, you know, ti u fanhuyong i medevac ya an puengi. Sa', you know, manmali'e'. Pues, ti ta'lo suetten-måmi, i ti humånao, trabiha ta måtto i medevac para u konne' ham huyong. Lao Pues anai makonne' hao, kuåntos dias hao anai todu? Anai måtto ham, anai manmamedevac ham, manhånao ham tåtte gi iyon-måmi rear, guaha hospital-måmi giya tåtte. Lao giya nai eyi na klåsen hospital i, ya-hu hålom, na'påra i haga', låkse, pues mana'fangupu huyong i batko. Iyon-måmi, i batko ni hospital ship, USS Repulse, batkon-måmi estaba Vietnam. Pues, let me see, 24th, pues i 5th, April 5th na kalan eyi, no, mumaolek, no, i na'tano' siha, no. Sa', in fact, ti hu chuchule' i ritråtu ni måtto si General Walt. Guiya iyon-måmi, no, general gi commanding officer, ya guiya muna'håyan i Purple Heart gi hospital bed gi Repulse. Ya ti hu tungo' annai mufu ham, ti hu tungo' esta månu siha, no, pega siha i ritråtu yan todu. Lao eyigue' suetten-måmi. Tåya' ayu na Betnes Sånto, pues, milågru i på'go humånao, humålom i helicopter ya konne' ham huyong. Ya guåhu annai madanche yu' gi iyo-ku, no, lung nai, ti sisiña hu mågong. Esta ilek-hu na måtai yu'. Esta hu gogo'te håfa na un bai hågong lao ti siña. Pues un gope ham, hunggan, manhålom ham, pues ma pera, manmahuchom. Eyi para u ma laknos håfa, mana'påra, bai, pues konne' huyong gi hospital, ya eyu na gaige siha i Union, no, manmediko siha nai. Lao, pues, manmåtto mågi Guam gi May. Este, you know, gi batko, para bai, åntes di bai fanmamedevac huyong. Pues i May na måtto mågi Guam, gi Naval Hospital. Na manmamedevac ham mågi, nan sais ham. Kuåttro na Amerikånu yan unu na maleffa håfa lao yan guåhu na Chamoru. Guihi na puengi na manmåtto ham, ginen Andersen. Manggupu ham desde Okinawa, pues mågi Andersen. Lao, suette. Maolek i manåmko' nai. Bendision. Eyu nai manentaitai, eyu nai mana'taktak ham na famagu'on. Lao atan nai, you know, estira-mu nai humålom ham sa' manhamyo yan i mangga'chong, despues, you know, ma akombida hamyo i taotao Marine ya eyigue' mås en tingo' lao. Hunggan, maipe guihi na diha, Naval Station. So, ya magåhet i manhålom. Bunitu, magåhet. Esta iyo-ña na uniform. Pues, Binensi. Pues, anggen ilek-ña 1966, hami i humålom gi Marine Corps, FD graduate. Biba, biba. Kao håfa mås nu litråtu pat mås malago' hao para un fatta, I mean, para un fanu'i para i iyo-mu artifacts? Tåya', pues, tåya' mås, este sa' guåhu ni, este, sa' mamadedesiao ni. Pues giya, todu i tiempo, ayuyuda yu' magåhet ni. Si Terren Blas, si familian Ochai. Oh. Yeah, taotao Totu. Buente ha na'an Velasco, no? Ochai. Ochai, familian Ochai, Japanese nai. Matulaika nai tåta i, sa' åntes i Japanese, right, no, anggen Ochai na'ån-mu, i Amerikånu nai ti ma konne' ma cho'cho'. Ya matulaika ya ma chule' nai nånan-ñiha, Blas. Ayu na siña manma-hire gi. Pues bai nå'i agradesimiento para i asaguå-mu sa' gaige. Oh, guiya todu i tiempo nu ma ayuyuda nai, ni an håfa. Desde på'go. Pi'ot på'go sa' mås mamumuti. Guaha na bai kahulo' ti siña sa'. Lao maolek, Siñot. Sa' atan ha' 73 hao, lao mamaolek ha' mo'na, hinasso-mu, ta, you know, i fino'-mu mamumuti ha' hao, lao. Nai, you know, lao. Still gotta go. Taimanu, taimanu. Lao, si Yu'os ma'åse', maolek na ta fatta este hulo' i kulot na litråtu sa' atan ha'. Lao hågu ha' na Chamoru gi bayio-mu ba'kåda'? Guaha, guaha guihi na Chamoru. Kao guaha otro siha na Manchamoru, guaha na manali'e' hamyo guihi anai hålom, anai gaige? Yeah, like just taotao Talo'fo'fo, just Frank Ulloa. Lao gaige Frank gi, estaba gi, sa' manmalolo' Frank, right? Gi iyon-måmi convoy, estaba gi iyon-ñiha Fox. Pues somehow, tungo' na Chamoru, mesolo' påpa'. Ayu na tungo' Frank Ulloa. So, Lao hamyo ni mangga'chong sa' hågu ilek-mu humånao fine'nana hålom pues i mangga'chong-mu. Mantåtatte. Tåtatte. Mantåtatte Vietnam. Guåhu fine'nana påpa' Vietnam. I manåmi gi training si Senko Saka, si Joseph Pereira, si Gunterts, si Richard Bain, si Murray, si Ted Perez, Sus Ramirez. Nan 9 ham o 10 na Chamoru nu. Guihi na diha nai manhålom gi batku ya manhånao. Pues, manåmi siha gi boot camp. Mås si Sen Kusaka, sa' desde på'go si Kusaka manhålom, manåmi gi Purple Heart outfit guini giya Guam nai, guaha iyon-måmi Purple Heart. Pues giya todu i tiempo lili'e'. Si Pereira, Joseph Pereira, sigi ta'lo manåmi. Manhånao manma-training. Then si Sus Ramirez. Si Cunliffe nai, si Bill Cunliffe. Manåmi FD nai, lao giya humålom gi Air Force. Siha yan si Thomas Charfauros. Okay. Yeah. Yeah, siha manåmi siha gi FD. Yeah. Lao maolek ya, you know, este estoriå-mu yan i pumalu, you know, hagas manhålom i Manchamoru, manserbisio, ya på'go este estudiån-miyu siempre ma li'e' na hunggan, ya, you know, ta rekonosi hamyo. Ya guaha siempre giya Washington, ya, you know, si Yu'os ma'åse' para si Siñot Cunliffe, yan si Siñot Spencer, yan si Underwood. Yeah, yan si Underwood, yeah, Cunliffe, yan si Santos, nai? Yeah, si Lieutenant, si Colonel Santos, nai? Siha, nai, nu este gume'hilo', pues si doktot, pues hami, yan si siñora, yan i mangga'chong. You know, manmagof ham na manå'i ham oportunidåt para bai in faisen hamyo na para este ta konsigi ya guaha dokumento para este, i iyon-miyu ni esperiensia-miyu siempre ma hungok. Sa', you know, i fino'-ña maseha atrasao, mås atrasao, lao este på'go na momento siempre humuyong, ya ma li'e', ya ma tungo'. Hunggan hamyo li'e' i sasangan manhålom hamyo lao på'go siempre ma tuge' este, ya guaha siempre record. Na siña ma ilao este gi, you know, på'go gi teknolohia siha. Sa' este si Guam Channel, si, un li'e' siha i tiempon gera, right? Manma, sigi manma, yeah, sigi hunggan. Ya magåhet si, you know, sumaonao manmalalångus. Bula siha gi, taiguihi, månu si manmalesso', right? Fena. You know, hu tungo' put ayu lao på'go na hu gof ripåra nai håfa guaha guihi na tiempo. You know, si manmapuno', manmadågolong grenade siha. Ya this is parehu siempre este, yanggen sigi un, you know, manmalaknos huyong, manmali'e' todu. Yeah. Lao para bai sångan na gi durånten todu hamyo na tres, you know, Ta tungo' hit ni Manchamoru manggof hinengge as Yu'os, no? Okay. Lao todu hamyo na tres, todu na faisen sin kuestion, eyi en sasangan na si Yu'os, you know, bendision, ya lifino'-mu, you know. Somu na esta hao måtai guini na momentu, lao atan ha' i hinenggen-miyu nai. Yeah. Gi annai hu faisen si Siñot Lizama, annai hu faisen si Siñot Sablan yan hågu. You know, iya i si Yu'os gaige gi hinasso-miyu, ya lifino'-miyu, no. I gotta do what I gotta do. Åntes nai este manåmko', fine'nena i si Yu'os. Eyigue' mafa'nå'gue-ku desde, you know, kalogo'-hu. Ya manåmko', cha'-miyu fanmaleffa as Yu'os, maseha månu manggaige, ya atan ha' nai este i tinaitai nai. Yeah, lao atan ha' nai i iyo-mu henerasion yan guåhu, parehu lokkue' i kinalu-hu, si Yu'os mås. Okay. Debi sa' eyigue' mås yanggen un atan, yan un tattiyi, siempre guini-ña hao. Ya eyigue' hamyo na tres, todu hamyo manparehu. Hu sasangan este na annok ha' na gaige, ya para guåhu, hu agradesi na manå'i yu' este na oportunidåt. Pi'ot para hamyo na hu ågang hamyo, lao si Yu'os ma'åse', bunitu mo'na, lao bai sångan na, hu tungo' na manmasåpet hamyo, na manggera hamyo, in li'e' todu ni ti un susedi, lao in li'e', lao atan ha', gaige hamyo på'go guini para bai in sångan, you know. Guåhu bai ta bista hamyo todu, pues este na estorian-miyu, estague' na ta cho'gue este, ta siempre mafa'tinas para guaha nu record para giya Washington. Hunggan, hu agradesi este nai sa' månu este na para ta sigi ma ripiti nai taotao. Yeah. Ya siña este mangkokolo na famagu'on. Hunggan. O manfina'maolek ya u ma hasso håfa. Ya atan ha', iyo-mu numedu, iyo-mu todu este un sakrifisia. Yeah. Ti chumilong ni todu i bidå-mu lao ni åpas, ni ngai'an håfa na salåppe', i håfa experience-mu gui'. In other words, just by the story you tell me, my heart goes all out, but imagine hågu ni månu ya gumera, yan i mamalu ni manggera. Hunggan, hu agradesi este taiguini nai lao. Lao si Yu'os ma'åse', yanggen tåya' mås, esta makpo' i iyo-ku entrevista giya hågu, ya hu sen agradesi. Si Yu'os ma'åse', ya thank you again for this opportunity. Thank you, Mr. Pete Agun. Yeah. So very much, Familian Lachi, si Yu'os ma'åse'. Yan i asaguå-hu, Familian Ochai. Yan i asaguå-mu, Siñora Ochai. Ochai. Ochai, Familian Ochai.